ADC jonogonore ju ju. Ecche olode 29 tarik April mas. 50 bojor agedi, 1972 Ingrejit, Chakma Autonomous District Council-or ecche dinnot jonmo oye. Ei upolokke Chakma Autonomous District Council-or jonogonore mui huji janang ebong mor subo kamona janang. Ecche 2023 Ingrejit ami lungei. Ei 50 bojoro bidire Chakma Autonomous District Council-or jonogone onek hosto bitto gurinei ecche ei dinnot ami lungei. Te official program do nei. Senottei mui bektigoto torobottun Chakma Autonomous District Council-or jonogono idu ei Chakma Autonomous District Council je ami Bharot Songbidanor Sixth Schedule under-e peyei, sei hujiganor mui bekkunore somar bodi bacche sang. Te bottomane Chakma Autonomous District Council-or je khomota age, jettoman power age, sei power-an ami aro barebattei Bharatiyo Janata Party torobottun ami bhorpur chesta gorir Sixth Schedule Amendment gurinei Bharotor Songbidanor 280 dhara songsodon gurinei, amendment gurinei, jahate Indian Finance Commission-or under-e ami ei pari ebong ami Finance Commission-o under-e enei direct funding pei para, aro odik khomota pei para, senor prochesta je soli jar, iyen bekkunottei. Te kajei Bharat sorkaro iduyo ami jordar mane chesta gorir, Sixth Schedule Amendment gurinei, odik khomota barenei Chakma Autonomous District Council-or jahate doromoro uri ami ham guri pari para, se hamanot ejo ami jari rageyei, aja guri Bharat Songbidano ham guri pari para, se hamanot ejo ami jari rageyei, aja guri Bharat Songbidano under-e je 10-cho Autonomous District Council agon, se 10-cho Autonomous District Council otte je Sixth Schedule Amendment Bill 2019 Ingrejit Rajya Sabhat pes gora oye, se bill-o Bharat sorkare jadi amare pass guri dibatte goda council-une ami prochesta guri. Aje Chakma Autonomous District Council-o do odik khomota penei jate ami doromoro uri development-or ham ebong jonogonor baledi ham sob hittedi unnoti sadon guri pari para ami prochesta gurir. Aje Chakma Autonomous District Council-o jonogon jidukko agon, Chakma, Bom, Pang, Tibiri, jidukko ami idu jonogon agey, amattun bekkunottun chesta gora puribo, 50 bojor do bidi gelogoi. Agami dinot bekkune jahate doromoro gurinei Chakma Autonomous District Council-ore heduk guri ami develop guribung. Protiti jone ecche saguri bola hoite jigune saguri no goron, bui jobin gotton, je je ham gurin na keno, hiye bebsa gotton, hiye soto kato industry baneyon, bekkune jahate ami je jedokke guri ei Chakma Council-o unnoti podot bol di pari, bekkunore mui appeal gurim. Agami dinot Chakma Autonomous District Council-o development-ottei jogdan dibattei. Te samne do election age, tumi hobor po. Ei agami 9 tarigot April, May majot Chakma Autonomous District Council-or election obatte jar. Ei election-o do jahate dole dale gurinei election-o hadei pari para, hono jagat jamela no oi para, Chakma Autonomous District Council-ot jidukko jonogon agon, mui sidu appeal gottung sang. Se loge Bharatiyo Janata Party-re jonogonor somorthon dinei doromoro BJP sorkar banei, dibattei mui bekkunore hojoli ragei. Mor ecche 29 tarik April major je Chakma Council-o jonmodinot ei message-chan Chakma Council-o jonogonore mui dinei mor subo kamona janangor. Ju ju.